Makanya kasusnya sholat raweh, saya katakan kasus karena melahirkan firqah. Itu Rasulullah itu yang begitu. Hadis-hadis sahih hadis Bukhari Muslim, karena riwayat Bukhari Muslim itu tidak bermadzhab. Beliau hanya berdasar nopo riwayat. Beda dengan Syafi'iyah, Hanafiyah itu sudah bermadzhab. Itu Rasulullah hari pertama itu keluar ke masjid di sanad-sanad. Karena Nabi itu sadar itu tidak sholat yang itu sanu jamaatan, beliau sholat itu munfarid. Beliau sholat itu nopo munfarid. Hari pertama Nabi itu tokoh sentral, tetap pakai saya makmum. Ya wae sahabat kok Mustafa kan yang omah yo nganggur ning ndi rapati payu pidato kan dia tengok-tengok to ning musala. Lah ngono terus makmum Nabi kok Abu Hurairah sahabat sing nganggur kan napa? Sesuai terkenal Nabi sebelum Ramadan bari ngisa iku nambah iso. Hari kedua tambah wakil, hari ketiga tambah. Itu di riwayat hari ke-6 Nabi tidak keluar. Ya sudah, ketika Nabi tidak keluar, sahabat ngenteni karena sudah putus asa, terus pulang. Ketika pulang, Nabi habis subuh menjelaskan, saya tahu bahwa kalian tadi malam keluar nunggu saya sholat jamaah. Terus kata Nabi, demi Tuhan saya tidak akan keluar lagi untuk memimpin sholat jamaah. Saya sebenarnya mencintai yang namanya sholat itu mencintai sekali. Tapi saya tidak ingin sesuatu yang tidak fardu menjadi. Jadi Nabi kata kuncinya, saya tidak ingin sesuatu yang tidak fardu menjadi. Semenjak itu sudah ada sholat setelah isya itu. Ya sudah, terus jumlahnya mau sahabat kontroversi, yang menangi guri, ada yang muni 6, ada yang muni 8, ada yang muni 4. Lah si alir ada yang muni 20, itu mari perkara itu ada yang muni 20. Tebak-tebakan itu 6, 8, 4. Nah aku dari kancaku, nebak kok 4, sik kagian, tapi ora gejar loro. Mohon bermoten iki cerita riwayat karena Imam Bukhari Muslim tidak punya kepentingan mazhab. Era Sayyidina Umar radhiyallahu anhu dan beliau jadi khalifah. Ya makanya orang itu ijma secara tarikh kalau tarawih itu sunnatul Umar. Kalau qiyamul lail sunnatul Rasul karena Nabi tidak kenal bahasa apa? Tarawih. Nabi kenalnya bahasa qiyamul lail. Era Sayyidina Umar radhiyallahu anhu ketika beliau jadi Amirul Mukminin, ya matematika menang, lan tak wari ilmu matematika. Sayyidina Umar pikirane ngene. Salat sunat sing muakkadah fi kulli yaumin wa lailatin iku 10 rakaat. Sing jan muakkadah rotibah muakkadah fi kulli yaumin wa lailatin pinten 10 rakaat. Itu nggih muakkadah. Qabla subhi 2 rakaat. Qabla zuhri 2 pinten. Salah, ba'da zuhri kali. Berarti itu nggih lho 6 ya. Qabla al-asri kali. Berarti 8. Ojo itu qoblal maghrib mari ora pantes orang-orang kan orang masih atas itu. Terus qoblal isya 10. Iku sing jan sunat napa? Muakkad. Karena kalau badal isya mulai dulu tradisinya itu diikutkan paket napa gitu. Karena Ramadan itu spesial waktu Jiddin Watasmirin ini kata yang menduga yang arah Fathul Mu'in Zainuddin Maribari yang mengikuti Ibnu Hajar. Ulama Syafi'i itu menduga karena Ramadan itu waktu Jiddin Watasmirin, waktu sing cancut tali wondo, frekuensinya harus spesial. Nah ngono nak ada Ramadan 10, itu di Ramadan duifat. Di Ramadan apa? Ditikelno. Akhirnya Umar muni, lana damel sholat jamaah pirang rakaat. Lah Umar mau jadi istihad. Ya orang pulau dengan Umar sahabatnya Nabi. Lo sak pinter-pinter ormas zaman akhir pinter Sayyidina Umar menang kanjeng Nabi kenal sing duwe Islam, paham? Lha mangane kalau muni kanjeng Muhammad kudu duwe Islam. Sarara wong sing ora kenal Nabi ku ora paham sing kenal. Paham ya? Kamu paham sing kenal sinten? Kenal di ormas saiki mbek Sayyidina Umar. Semua Habib mletene ngono traweh pinten? 20 rakaat. Mbok 20 rakaat namung pinten? Di syuting TV sak nduk. Mare kula bolak-balik ngomong. NU balelo ning kunut. Mergo roh ning traweh iku ning salat subuh Arab Saudi ora usah napa. Kunut. Muhammadiyah balelo ning traweh. Padahal sama udah roh live kabeh nak Arab Saudi traweh rom. Tapi NU ya roh nak ning Arab Saudi ora usah napa. Jadi balelo ya penting. Lah nak takok apa oleh Gus Balelo ya boleh Wahabi ora Nabi Muhammad. Nak Nabi Muhammad wajib din. Nak Wahabi atau Pak Cocok ya anut ora ya biasa padha ngalime istihad gampang. Akhirnya Umar mutusno pinten? 20 itu ditentang oleh sahabat-sahabat. Apa dasar Anda? Umar nganggo hadis am. Hadis am itu hadis yang Nabi sering ngendikan dan mujma' alaih.
Nabi ngendikan as-sholat khairun maudhu'un. Pokoke jenenge salat mesti apik. Fa'akhir awakil lah sik jumlahe akeh sik jumlahe iki. Pokoke nek jenenge salat mesti apik. Lah karena aturan sholat dasar bengi itu trennya itu sholatul laili masna-masna. Karena tren sholat malam itu di luar fardu. Di luar fardu itu dua. Makanya Umar di tradisi fi kulli rakaaten dipotong dengan satu salam. Tapi sampean juga jangan anti yang 4 rakaat hanya satu salam. Kok ya goblok. Mergo kados sholat isya sing 2 tahiyat itu ulama Syafi'iyah darani tahiyat awal iku sunnah. Artinya prakteknya sing wajib namung tahiyat akhir. Paham ya? Iku gedeng teman-teman yo keliru ya tambah bento kowe. Mergo sholat isya lah iku tahiyat awal sunnah. Artinya sunat iku piye? Nah ditinggal ra batas, nah jatuh ketinggal udah mau ngakeh. Aja tal kita di kiai orang tahu tahiyat ula. Wah, bakok balam wah. Lah tapi piye wae kan kondisi Imam Syafi'i sunnah. Mboten iki cerita ilmiah. Kira tak darane aku nek Muhammad aku ngalim pokoke sampe setakok. Jenenge nek Muhammad aku ngalim ngawur ya. Nah, wong alim kudu Muhammad Imam Syafi'i ra gak wong alim. Wong sedurunge NU sedurunge napa? Ya wong alim coba dorong-dorong NU ta napa? Masih aja pintu wong alim yo ngalim maca hadis Bukhari Muslim langsung pol netral. Akhirnya Umar jawab nikmatil bid'atu hadhi. Bid'ah terbaik itu modifikasiku, gaweanku iki. Karena beliau Amirul Mukminin menang jadi sholat resmi karena beliau pas bikin itu pas statusnya jadi khalifah menang deh. Terus yang kan ngimami pertama Ubay bin Ka'ab. Niku sahabat ahli Quran sinten Ubay bin sinten. Ubay bin Ka'ab hasil pertama ya mau. Mboten motok kula ngimami Amirul Mukminin. Mbak Umar dituthuk. Goblok, aku Amirul Mukminin ngongkon ra mbok turuti. Dadi tapi lucunya tidak Umar itu makmum gitu. Karena aku kan karepe sopan. Tapi si sopane dekne iku malah nentang prin. Ane kula wingi foto niku maca Muslim. Kula biasane nak foto maca Muslim kalian santri-santri kula. Kula mulai nyai bapak wafat 2005. Kan sakniki dereng ngimami kalian santri pondok kula dereng entah kapan saya ngimami tapi kapan-kapan kula gitu rencana ngimami. Tapi kula nu nganti sakniki dereng ngimami. Ya dan ulama yang kayak saya itu banyak. Ya itu tidak janjian, ya tahu-tahu keputusannya begitu, tidak janjian ya anut-anutan, soalnya kepinginnya ngono. Ya itu sirinya gitu ya. Ulama itu harus menjaga sebagian konstitusi agama. Saya itu resah sekali. Ada kelompok Islam di Indonesia juga banyak. Yang imam itu harus kelompoknya dia. Kalau nggak diimami kelompoknya dia ada batal. Dia tidak makmum sama sembarang Makanya imam masjid beberapa kali itu nemuin saya. Gus kula kok ngimami jenengan wis pun. Ngene lho. Sing fadilah dadi imam ya kaya nang hadis-hadis fadilah dadi imam ngene. Tapi fadilah makmum ya ngene. Lah nek fadilah ulama makmum Gus, ya fadilah tawaduk malah. Jadi orang itu kelirunya kan gini ya. Ketika ada hadis fadilahnya imam, bahwa imam itu orang yang luar biasa. Karena imam masjid fadilah. Terus orang itu ingin jadi imam karena untuk fadilah gede. Yang kita lupa adalah Nabi muji tawaduk juga sedemikian kuat. Sehingga jangan-jangan seorang alim yang belum jadi makmum untuk fadilah apa? Tawaduk ini nggak dinilai. Dan itu akhirnya kayak sekarang yang kejadian itu. Banyak standar imam yang berlebihan. Wonge macane Quran kudu bener, nazifat taubi, pakaiannya kudu bersih. Malahan pakai berlebihan. Mahbuban indah kaum yang dicintai. Wong khusyuk ning dinggon ora pati banyak penggemar, wong khusyuk iku kurang penampilan. Padahal imam masjid rata-rata khusyuk mek wato. Wato nunuk-nunuk kadang dituthuk dhewe diandani napa? Berlebihan. Sing roh najis. Pokoknya sarannya berlebihan. Itu nanti repot ketika kita ngadepi ada firqah yang berlebihan gitu terus gak gelem makmum mbek sembarang. Banyak itu kejadian terutama di kota-kota. Karuan masjid ono jamaah, dia jamaah sendiri karena meyakini yang jamaah ala begitu tidak. Saya termasuk ulama yang sampai sekarang menunjukkan ke umat bahwa sholat itu sesuai dawuh Nabi, shollu khalfa man qala la ilaha illallah. Kowe kudu gelem makmum mbek sapa wae sing nglafadzno napa? La ilaha. Sampeyan harus gentleman. Wong aku sing alim gelem makmum kowe ora alim ora gelem. Alasan itu apa? Biasa saja. Saya itu, lah ini cerita yang ngaji Muslim saya.
Rasulullah itu berkali-kali ingin bahwa yang imam itu tidak beliau. Ini ketika beliau sakit, ini di hadis Muslim. Beliau menyuruh muru Abu Bakar fal yusolli bin nas. Abu Bakar kon ngimami. Ketika Abu Bakar sudah mulai ngimami, Rasulullah radidangan terus beliau yuhada bina rajulan itu waktu di papas Sayyidina Ali ayat Fadl itu dulure sinten Sayyidina Ali di papas terus didudukkan gurine Abu Bakar. Nggih, terima kasih ketika Nabi mun. Ketika Abu Bakar persona Rasulullah rawuh, beliau ta'akhir mundur. Ketika ta'akhir Rasulullah memberi isyarat makanan. Kamu terus saja jadi imam. Tapi Abu Bakar tetap mundur. Berarti pernah ada sholat tanpa nopo imam. Pas Abu Bakar mundur karena Rasulullah sadar ini sholat tanpa supir. Nggih, jamaah tanpa nopo supir kan bahaya tuh. Tanpa supir kan wis kadung jamaah kok tanpa nopo. Rasulullah maju, paham ya? Disebut kitabul istikhlaf. Tahu ana pergantian nopo imam di tengah-tengah nopo sholat. Mulane fikih terus dibahas nak jumlah salate imam luwih akeh luwih sithik makmum luwih akeh kon piye mergo gara-gara iku. Akhirnya setelah selesai sholat Rasulullah takok, ya Abu Bakar, kenapa kamu tidak terus jadi imam saja? Ya saya tidak pantas, masa saya Ibnu Abi Quhafah terima anak Ibnu Quhafah ngimami sinten Rasul. Tapi Rasulullah itu berkali-kali ingin Abu Bakar itu jadi imam. Mengenai suatu saat ini kalau cerita alasan kenapa saya kadang nggak mau jadi makmum sampai sekarang jadi mau kadang-kadang imami tapi kadang-kadang banget. Itu suatu saat Nabi di perjalanan dan sampean roh dalile bahwa keinginan yang kayak saya itu ya kuat sekali berdarah hati. Sahabat itu hanya lucu tenan, sahabat itu kacau tenan. Ya kadang nggak kacau, sahabat itu rugen-rugen sebagian begini. Sahabat itu kan untuk dawuh kok Nabi sholat paling afdal awal waktu, paham ya Pak? Sholat paling afdal apa awal? Walhasil pas sampai siap-siap sholat, Rasulullah itu kepengen teng kamar mandi. Cara sani kepengen qadhi hajat. Karena Arab itu zaman itu nggak ada WC, nggak ada toilet kan lama. Cara saya golek kebon sing akeh wite, teng bustan kebon sing akeh wite. Walhasil Nabi ku suwe. Waktu sudah menunjukkan pentingnya awal apa? Besok apa kan? Tinggal ya Rasulullah. Mungkin awal waktu ya ajaran di sini. Ini kasih tahu kan? Si tinggal dengan Rasulullah. Makanya kalau tambah yakin Rasulullah Nabi tenan, mau ngapain tenan? Kalau nu yakin tenan. Mungkin sampai tak cerita. Segi imam ini Abdurrahman bin Auf. Sinten Abdurrahman? Pun. Bareng sholat lagi rakaat ya Pak. Niku Rasulullah rawuh. Sahabat yang guri-guri golongan Rohin Mustafa kan ratri mau nak Rasulullah dimami. Wong dimami Abu Bakar itu ratri mau mulai dimami itu. Duti keploi. Abdurrahman terus dia yang ngerti Rasulullah terus jadi. Bareng terus nganti sholat selesai. Lha itu apa reaksi Rasulullah kula niku? Saya sampean percaya kula nu sing sinau kadang. Sampean sinau ora ngarep paham. Sampean kudu matur nuwun tenan bae kula. Kula sing sinau. Dadi sing nerangno kula. Kadang juga kelar tuh kita ora iso maca. Kadang melarat ya ora kelar tuh ora iso maca. Malah dosane loro to. Mergo ora iso maca ora kelar. Nah, kelar tuku kan kok ana wong alim kan ana sing diurunno le. Keliru meneh, nah ya ora gelem ngaji malah tau kudu salah malah. Melarat kiri ora gelem napa. Nah itu yang di luar dugaan sahabat kan lebih, waduh Rasulullah akhirnya rawuh mau ditinggal. Itu Rasulullah pidato pertama apa? Sungguh kalian tuh orang-orang baik, anut ajaranku sholat awal waktu. Kalau aku yakin Rasulullah yang nabi tenan. Lu tuh kiai saya tersinggung lu. Kiai saya ning jedek, santri dia maju teko karep. Kurang ajar santriku gak pamit. Apa tenan Rasulullah? Jadi tenang kok. Terus kalau eling sunnahnya bapak saya gitu, bapak itu ya sering jadi makmum. Mulai rian bapak pas sepuh. Dulu bapak itu menangi, bapak mau ngimami masjid, kalau menangi ngimami pondok ya menangi. Sepuh-sepuh tidak pernah ngimami, dia kan tenang. Nah jamaah duhur jam 12 5 menit. Nah aku terlambat 5 menit, tinggal. Itu beberapa kali bapak jarak tinggal 5 menit ditinggal terus sampai santri itu biasa jadi imam. Itu bapak rian dawuh tenggulo santri calon imam, ben latihan jadi imam. Nak ngimami kiai ini iso menang ngimami wong awam malah bae iso. Ternyata Rasulullah punya satu visi. Saya ini pasti meninggal kata Rasulullah. Kalau orang terbiasa sholatnya menggantung saya, nanti bahaya bagi kelangsungan Islam. Mereka juga harus dilatih sholat sendiri. Jadi imam
sendiri. Tapi Rasulullah itu gentleman yang beliau muji. Bagus. Drama dia ngerti. Lah kowe ngerti nek Rasulullah ya kok ora mundur ke Abu Bakar. Ben tau ngimami Abdul Khabir. Ben aku tau ngimami orang terbaik di alam raya. Mulane termasuk Fadil Abdurrahman bin Auf ning tarik-tarik dia satu-satunya sahabat sing tau ngimami Rasul. Jadi mulane dekne bariku termasuk sahabat papan atas. Mergo dekne tau ngimami manusia terbaik di alam raya. Jadi mungkin dirinya kok wah kali-kali. Kalau dereng nate terawih Ramadan 36 nganti sakniki, tapi aja tiru. Nggih mboten ndelek nggih biasa. Nggih tangga-tangga nggih ngerti kalau sering ra tarawih, tapi wong gak yakin, wong yakin Agus Bae ora krana gedeng tarawih, mesti pisan pindho. Iku wis sunahe para nabi, para ulama dhisik, aja sampe tarawih iku full, mari kok darani wajib. Jadi mesti ana bolonge kula loro telu. Tapi kena niru gedeng Ramadan pisan kok bolong telu. Lah ya kodok itu tarawih dhewean mbek pangeran jam 3 bengi ta jam 4. Tapi yo kudu ulama gue mergo ngoten niku ulama iku nggawa umat kathah. Banyak satpam sing gak iso tarawih mergo tugas, banyak orang yang mergo adol bakso ra iso tarawih, ana kernet ra iso tarawih. Banyak umat Islam sing kepengin tarawih ra iso tarawih. Nak nganti ulama kabeh majibno tarawih, Ramadan pisan ora tarawih, buangkune Islam apa 100 tahun pisan. Lho sing kepengin tarawih ra iso tarawih ku pirang-pirang. Iku nak nganti dadi konsensus elek, separuh Islam mbok hukumi. Mbok hukumi napa? Elek. Iku sirine kena napa Nabi namung tarawih hari ke-6 semenjak iku terus boten tarawih salat teng dalem. Tapi Umar ngerti nak Nabi ning dalem mau menghindari diwajibno. Mulane Umar tetep tarawih jalan terus. Jadi Nabi ne lahiran sahabate terus. Zaman dhisik biasa saiki geger. Ora seragam, enggak ada standarnya. Bangunnya Nabi PNS tapi ulama karep saiki kabeh di PNS no kabeh ono napa? Standar dam. Kabeh riwayat hadis sahih sepakat Nabi sholat pas Ramadan hanya hari ke-6 bari ndelik. Terus Sayyidah Aisyah ngomentari sesungguhnya Rasulullah itu mencintai amal itu, tapi beliau meninggalkan karena takut dianggap fardu, dianggap wajib. Paham kalau maksudnya? Terus ini peringatan di kulo jenengan, jogeman gawe ukuran pribadi. Dia gawe ukuran apa? Pribadi. Mulai dawe hikam, uang iku ngukumi iku mergo keliru nafsune. Mulai cara hikam, itu mau kitab hikam ngeritik wong medit, mboten enten. Sak huruf ora tau wong medit disalahno ning hikam. Mergo cara ilmu tasawuf medit ora ono. Sing ono iku tomak. Kowe iso ngukumi medit wong sing kira tomak. Misalnya kula mbek Ruhin gak tomak blas, terus Ruhin gak ngekeki kula, ora tak hukumi medit. Mergo kula ora duwe tomak. Dadi kowe ngukumi wong liya medit itu ngenteni kowe ngukumi tomak. Berhubung tomak kecewa darani medit. Nah kira ada kepentingan kan? Orang bocah wayu melete sombong. Kowe ora ada kepentingan seneng kan gak darani sombong. Barang kowe kepengin untuk perhatian ra nakoki kowe, wah sombong, roh aku ora takok. Lah kira ada kepentingan, kowe wong ayu-ayu di Jakarta kira kenal lalu lalang liwat rata kok kan gak masalah. Karena Anda tidak punya kepentingan. Mulane cara tasawuf sing ngerusak hukum itu nafsu, termasuk ngukumi wong ya medhit, ya mergo dhe nafsu. Toma, ana cahayu mbak arani sombong, mergo mbok lamar ra gelem terus kowe darani sombong. Padahal cara pangeran bener cahayu iku untuk kowe musibah kan. Itu kan. Nah begitu juga kiai, sebetulnya kiai iso mlebu swarga mau santri sitok, mulang santri sitok ikhlas swarga, ngimami jamaah sitok swarga ikhlas. Terus duwe tomak, tak rewangi awan-awan moro masjid, jebule makmumku mau telu. Iku malaikat yo janggal, wong 13 dadekne swarga kok butuh telung saf. Akhirnya uring-uringan kan. Desa kene yo apa ora makmur masjid neraka kabeh. Yo kene neraka pisan, wong barang ra wajib wajib-wajibno. Wis keben ora jamaah Allah. Wong trimo fardhu kifayah. Supaya ana loro telu ngrameni masjid bengak-bengok ning speaker wis apik. Pokoke ana siare. Mulane Abdul Qasim Al-Junaidi ditakoki wonten tiyang tengah-tengah kerja. Nak jamaah diamuk majikane, nak ora jamaah kehilangan fadilah jamaah. Jare Abdul Qasim Al-Junaidi sholamun faridan, salat dhewean nek sementing iso nafkahi bojone. Ketika ditanya, bukankah jamaah itu fardhu kifayah gini-gini? Ojo sampai gara-gara jamaah kehilangan nafkah engko wong nyalahno salat.
Orang bisa dibalik kan. Jangan sampai sholat itu jadi tersangka. Nah, misalnya kira iso mergawe pas ngedaro roti, bu mergawe gara-gara jamaah iso kerja, terus bujum ngamuk gara-gara jamaah. Itu jamaahnya tersangka kan. Jadi kita ini bisa dibolak-balik. Apa nyelamat no jamaah, apa nyalip no pekerjaan? Ya pekerjaan. Ya tapi ngono ora usah dadi hukum, nek dadi hukum kok wong kerja kabeh ora jamaah. Nah, tapi nak jamaah kabeh ora kerja, semua wong lelaki penganggur dalih. Maaf dek ya, ini demi syariat Islam sehingga saya tidak perlu. Yo repot. Lagi pentingnya ulama. Ulama itu yang tahu betul ahwalu Rasulillah, anwa'u tahawuli Rasulillah. Jadi kabeh sing dadi variasi ini perilakune Nabi ku dia tahu, punya memori. Masyhur kan Nabi ngendikan aku sholat asik. Dawe Nabi aku masuk sholat terus asik. Kepengen fautiluha, aku kepengen dawakno sholat. Fa'asma'u buka as-sobi, terus saya mendengar nangisnya cacilik. Fa'atajawwazu fi sholati, terus sholatku tak cepetno. Mergo aku saake nak sebagian makmume itu ibunya anak kecil itu. Terus Nabi dia kaidah idza amma ahadukum falyukhaffif, wong nak dadi imam sholat iku kudu cepet. Fa inna fihim ad-dhaif wadal hajat, karena di antara mereka ada orang lemah wadal hajat yang punya urusan. Misalnya supir bis leren kepengen makmum mergo ana jamaah, imame wengkek macane sawi. Penumpangnya pramisoh. Misoh. Wah kata. Jadi soal itu pokoknya ngadil kula lah. Pokoknya nak hukum ora iso sama individu lah. Nak kepen salat khusyuk dhewean sing suwi ya dhewean ning omah. Ekspresekno ning salat sunat iku enak ape salat sunat di jam 10 bengi nganti subuh sak karep-karepmu. Ternyata tenang kan, pas dhewean ra kelar suwi, pas makmum akeh suwi. Mulane kaya imam-imam Malaysia sering digojlok ambek imam Indonesia. Termasuk imam-imam yang masjid-masjid gede sing gaji. Mandek man ke salat terus. Jadi per salat itu nilainya sekitar kalau diuangkan itu 500.000. Pokoknya satu bulan itu imam masjid di Malaysia itu gajinya 50 juta. Terus nak sing tukang adzan ku piro? Terus sekarang ketemu ke Indonesia digojlok. Mandek man ke salat terus. Karena tiap salat itu digaji. Malah repot kena nganti pangeran pirsa salatem iku perkara digaji. Utawa Allah pirsa salatem perkara makmume akeh. Nek rapati akeh makmum ora pati salat. Dan iki bedane nabi mbek liyane nabi. Dadi eling-eling nggih. Nak nabi iku mesti bener ya. Mulane sing nentang mesti salah. Tapi nak kita sekalipun kiai ulama ana kemungkinan kita yang salah. Buktine kaya kasus Mu'ad tadi yang disalahno malah sinten? Mu'ad. Terus kalau terus sahabat sing cuek ambek Nabi pas ngaji, sing disalahkan Nabi justru sing ngomentari elek. Nabi membela pemuda itu. Nah eling-eling itu terus syariat Islam niku pokoknya gampang ya. Basyiru wala tu'assiru, napa basyiru wala tunaffiru, yassiru wala tu'assiru. Jadi pokoknya syariat Islam sing gampang, sing ora dadekno wong bosen, sing nyenengno, sing ora dadekno wong gedeng. Pokoknya gampang. Terus kiai alim-alim riyen. Salat kadang kancingnya klambi urung bener wis takbir wis. Kadang-kadang ya kukur-kukur wis. Kadang sarungane ya urung bener wis napa? Takbir. Bareng konangan santri ini, "Mbah, wau jenengan salat ketok udele, Mbah. Udele lho orang isore udel." Nah, saking ngalime spontan inna wa la yanzuru ila suwarikum wa sadikum wala ila udlikum. Walakin yang guru ila qulubikum. Allah ora ndelok klambi, ora ndelok pakaian sing didelok iku ati. Adekne saking mangkle bela awake wala ila udlikum. Wong badune wis kadung ketok napa? Jangan kono nak salat tak parah. Mula riyen sering makmum kiai-kiai sing lugu-lugu ngoten urung dikancingno ya takbir. Nak salat ora doyani wis gak meyakinkan nek carane salat. Salat itu mboten napa? Meyakinkan ya, tapi diange ikhlas dibang meyakinkan tapi mboten napa? Ikhlas. Awak mboten delok penampilan tapi delok napa? Ikhlas. Pemene nak fasae mergo order, wis malah. Dieling-eling gitu. Terus kita niku kudu ngaji mbek ulama. Terus ojo sampai barang ora wajib ku dianggap napa? Wajib. Mulane masyhur Imam Syafi'i nek ana salat jenazah kok sing teko akeh ndekne ra teko.
Enggak takoki kok mboten teko, sing teko wis akeh. Nek wong ora teko dene teko. Kok dekne pantangan ana barang ora wajib kok dikira napa? Wajib. Jadi iku tugasnya ulama. Engko nek mboten ngoten nggih sakake. Misale traweh kabeh kiai ulama komentar betapa pentingnya traweh. Berapa saudara kita muslim sing ra iso traweh karena profesi pekerjaan, dia satpam, takut majikan. Dia tukang jaga toko. Dan mereka menjaga toko macam-macam demi syariat Nabi ora nyolong. Coba orang yang jaga toko itu kan ingin nafkahi keluarganya tanpa mencuri, tanpa tomak, tanpa minta-minta. Iku ajarane sapa? Kanjeng Nabi. Hanya karena gak traweh mbok komentari. Sak poso pisan nek gak traweh. Coba sekarang saya tanya, mencari kehalal itu wajib. Kabeh ulama ijma, thalabul halal itu wajib. Traweh mau sunnah. Makanya ulama harus punya nyali, kadang-kadang gak traweh. Tapi aja delik lho biasa. Tapi aja syariatno. Lah nek ora traweh berarti kayak ngaku ulama. Sombong berarti. Mulane traweh wae ben gak ngaku. Tapi ulama harus begitu. Wani nglodangi sitok gak delik. Ya ayo wae traweh malah rokokan ya aja rokokan maksudnya aku ben pantes ya. Ora usah traweh tapi ora usah nopo. Ya tapi nak cara kula nggih niku wae. Kalau itu terlalu ekstrim ya tetap traweh tapi tunjukkan pada mereka yang sedang tidak traweh bahwa itu tidak apa-apa. Ya bahwa itu tidak nopo apa-apa. Jadi wa in niki hadis teng Muslim nggih ngrungokno kita iki ngeten. Dawuh Sayyidah Aisyah wa in kana Rasulullah kana Rasul la yuhibbul amal wa huwa yad'u ma khafata ayyufradu alaihim. Saya bersaksi kata Sayyidah Aisyah, Nabi itu sangat mencintai amal itu, tapi beliau harus meninggalkan karena takut dianggap wajib. Jadi Nabi bawa ngamal itu Nabi tersiksa betul. Kalau roh tenan gitu, gini riwayat ini rumah tenan ya. Suatu saat Nabi itu masuk Ka'bah, dia Ka'bah sing kondang, sing keramat ya. Masuk Ka'bah, beliau itu senang sekali masuk Ka'bah, senang sekali, sangat senang habis haji karena lama sekali Ka'bah dikuasai orang musyrik. Terus ketika beliau menguasai Ka'bah, kunci diminta dari Utsman bin Talhah al-Hajabi itu, diminta Ali terus dibukakan. Terus Nabi asik sekali, happy sekali beliau masuk Ka'bah, ditemani Bilal terus sholat di depan Ka'bah, sholat di dalam Ka'bah. Corong Jawa kaul, saking kaulnya Nabi ku sholat di jero napa? Kita ceria gitu, kita asik. Tapi setelah keluar dari Ka'bah, Nabi kelihatan tersiksa, hazinan, kelihatan tersiksa sekali. Ya aluhul Ka'bah, kelihatan tersiksa sekali. Terus ditanya sama Aisyah, ya Rasulullah, saat tadi melihat engkau begitu ceria, begitu happy, mau masuk Ka'bah. Setelah keluar dari Ka'bah, kenapa engkau kecewa? Kenapa engkau kelihatan sedih? Ya Aisyah, saya ini gedun, aku itu gedun mau sholat mlebu Ka'bah. Nak nganti umatku nganggep iku sunat utawa penting terus meksa mlebu Ka'bah rak repot. Piye iki jajal? Mulane kabeh ulama akhirnya ada banyak ulama mengatakan mlebu Ka'bah gak sunat. Mergo Nabi getun. Oh ya ono ulama sebenarnya ayo jajal. Lah delok ning takbir kitab sing gede-gede mlebu salat jero Ka'bah gak sunat mergo Nabi getun. Saya ini juga kebanggaan pejabat-pejabat di sholat di Ka'bah, tetap aja tangkap KPK. Kalau seneng nonton ini, gak melete. Misalnya buka Ka'bah ke pejabat aja tetap mulai tangkap apa? Jadi jangan kira semua yang dilakukan Nabi itu terus Nabi menganggap itu syariat, karena Nabi itu tadi, Nabi itu kalau tidak wajib ya tidak wajib. Ini penting kalau aturakan karena kita ini punya umat. Nyuwun sewu kula niku kiai iki ya anake kiai roh tenan. Wong tangga kula niku sing kerja teng Malaysia niku kadang dadi buruh PRT, kadang seorang ibu-ibu buruh ning Hong Kong. Ape salate pamit ning Thailand terus colong-colongan. Banyak saudara kita sing ape salate colongan. Kula gadah santri ibuke niku kerja teng Cina, ya ora rasane ngoreng babi. Nak esuk Ahad kon ngetero anake teng gereja. Niku hasil kerjanya ngirimi anaknya mondok. Terus kayak ngukumi piye aja. Jajal wajib no terawih, sholat berdua nyolong, gak boleh wajib no nopo. Kau ora rasane dadi kiai, apa kiai debutan yang ngene kunak fatwa itu ora rasane problemnya nopo umat. Ya nak padha kula nganti nangis, Gus kula nu kerja teng Cina, kadang nggih goreng babi, kula nak akad kan ngetero anake teng gereja. Tapi anak kula mondok teng jenengan, niku hukume kula sepundi? Piye mbok hukumi mbok kon tarawih. Iki
kula jawabe nggih. Mumpun wae niku dilakoni donga sing ben wonten jalan keluar nggih. Hukume nggih mboten enten wong darurat. Wae niku dilakoni riyen nganti ana jalan keluar. Nah, cara kula Abu Rizal Bakri tak akan kerja ben kula. Tapi misalnya kula Abu Rizal Bakri kula ora iso mulang Quran, mulang hadis. Mergo sibuk musuhan mimpin Golkar. Nah, akhirnya kan nggak ada pilihan. Kula nggih kula Abu Rizal nggih. Abu Rizal. Bahkan kula nate nangis gak ada santri niku. Ibu ini kerja teng Malaysia tukang cat. Nggih gelantungan teng tingkat. Tuh anaknya nggih nganti kasil ngalim. Anaknya mondok di Sidogiri, setelah itu di saya. Coba. Ayo nang kontraweh. Kowe semangat ngongkon traweh piye ke imame, mbok ngarep terus miyak mbok guri macem wong ngenteni sedhem terus wong gabaris. Wah, bangsa wong macem semangat, bangsa wong macem iku ono watuk barang wis teko barang luas. Segaya tok. Lan kula seneng Imam Bukhari wong alim alama nak salat ra tau ngimami anggere nang masjid Irak ku manggon pinggire saka terus makmum. Imam Bukhari bener juara ngimami. Giling-gilingan bahwa ulama itu udah harus gagah-gagahan jadi nopo imam manggon awar sokon bareng sholat bar imamin nyucuk itu sopo hadha huwa sahibul jami' al-Bukhari iki ngalim-ngalim wong sing di kitab jami' Bukhari dia semantan baru dia mirip Imam Bukhari jadi rian ulama itu menjaga keikhlasan sampai begitu saya ini seneng diperhatikan wong ngenteni kuabel sedere wong mirip ngimami. Jadi resiko terkenal atau al-ma'ruf itu adalah banyak rawinya. Rawi itu kadang soleh tapi problemnya lalinan, jadi soleh tapi tidak ahli dhobti, atau soleh ilingan tapi dia tidak mujalah satu ahli ilm, dia tidak punya komunitas sering jagungan tentang ilmu sehingga tidak punya kontrol pembanding, itu juga buruk. Makanya kata Imam Malik, jangan belajar sama seseorang yang tidak pernah diketahui mujalasah ma'a ahlil ilm, karena ilmu ini butuh kontrol, butuh gesekan juga. Terus keempat, dia itu saking doktinya tidak pernah merubah lafadz hadis ke riwayat bil makna, kecuali riwayat bil makna itu menyamai hadis aslinya. Saya beri contoh misalnya begini. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu kan misalnya ngendikan, proporsi ngendikan ini kita riwayatkan secara lafadznya. Kemudian setelah secara lafadznya itu ada masalah baru, yaitu nanti secara makna ini bisa nasah mansuh, bisa mujmal, bisa muqayyad, bisa macam-macam. Itu terus jadi wilayahnya pakar-pakar ahli usul apa? Oke. Yang jelas ini Dawei Sayyid Muhammad kalau waos mau nih mengke kersane untuk barokah. Tadwinus Shahih. Terus pertama kita tahu hadis dibukukan era Umar bin Abdul Aziz menyuruh Imam Zuhri. Syihabuddin Az-Zuhri itu gurunya Imam Malik. Makanya kalau sanad Imam Syafi'i berarti Syafi'i an Malik Anis Zuhri. Imam Zuhri ini sudah menangi tabi'in. Kadang An-Nafi' maula Ibni Umar, kadang terus dari Abdul bin Umar, dari Umar. Nah, setelah ada pembukuan hadis secara masif, problemnya itu mukhtalid baina shahihil ahadits wa saqimiha dan seterusnya. Terus lahir generasi tadwinus shahih, hanya membukukan hadis-hadis yang apa? Shahih. Ini kalau baca sekedap, nanti kalau mau kitabnya Mbah Maimun. Dzakarna anal kutub wal musannafat halaman 23 Mas. Dzakarna anal kutub wal musannafati allati kanat min samaratil amri rasmi bi tadwinis sunnah fil marhalati saniyah. Setelah ada perintah resmi untuk pembukuan hadis, lam ya'tani aktsaruha bi tamyiz fi dzalikal jam'i baina sahihil akhbar wa saqimiha wa nasikhiha wa mansukhiha wa tartibiha wa tansikiha wa dhammi ba'diha ila ba'din. Jadi ketika ada perintah resmi dari Amiril Mukminin Umar bin Abdul Aziz, pembukuan itu semuanya dibukukan. Resikonya akhirnya ikhtilat baina sahihil akhbar wa saqimiha wa nasikhiha wa mansukhiha wa tartibiha wa tansikiha. Urutannya juga kacau. Akhirnya
ini masalah. Terus wa hadza mimma ya'jizu, mesti ini harokatnya ya'jazu an idrakihi ghairu ahli al-fan wa yat'abu fi tahsili al-mustafid al-mustajil min ahli al-ilm. Lidzalika taharrakat himmatu imami ahli hadis Abi Abdillah Muhammad bin Ismail al-Bukhari rahimahullah ta'ala li jam'i ta'ifatin kabiratin al ahadis allati sahhat asaniduha wa salimat mutunuha minal ilal murattabatan ala abwabil fiqhi was siyari wat tafsir. Siyar jamaknya sirah. Muraiyan fihi al-qawaid wal usula allati harraraha ulama usulil hadis li dhabti maqayisis sikha wa mawaziniha. Terus begini ya, marotibus soheh, setelah hadis itu ada jaminan soheh, itu masalahnya itu nanti di ahadi apa mutawatir. Sehingga misalnya kalau jenengan menghatali jurusan hadis itu mesti tidak iskal, misalnya Imam Bukhari itu kenapa sih hadis satu matanya sama kok diulang-ulang, ya matanya sama kok diulang-ulang. Sehingga kritikus pada Bukhari itu hadis beliau sebenarnya hanya 4.000 tapi ditulis 16.000 karena mukarrornya. Nah, istilah mukarrar ini dalam disiplin hadis itu kriminal. Kamu ngeritik itu mukarrar itu kriminal, itu salah besar ya. Imam Bukhari mengulang-ulang matan, misalnya bab apa ya, misalnya babul wudu atau kitabul wudu, diulang-ulang itu supaya hadis itu keluar an haddil gharabah. Misalnya saya sebagai rawi, rawi ini kan bahak tok, gak ono masarif misalnya, gak ono leza. Itu masalah cara ahli hadis, sehingga Imam Bukhari harus mengulang itu. Pertama an Abu Hurairah, nanti kedua an Anas bin Malik, terus ketiga an Abdurrahman bin Auf, terus keempat misalnya dari Abdullah bin Umar. Lah, periwayatan yang macam-macam ruwat ya, rawi yang banyak ini tukhriju kasratur ruwat hadzal hadis an haddil gharabah. Barokahnya rawi ini banyak, hadis ini keluar an haddil gharabah. Jadi hadis ini tidak hadis yang gharib, tidak lagi ahadi, tapi bahkan kadang yablu haddad tawatur. Itu kalau antar ahli hadis itu masalah yang diyakini betul. Begitu juga apalagi Quran. Quran itu qiraah harus mutawatirah, enggak boleh riwayat ahadi jadi Quran. Jadi ada orang yang secara rasa itu udah ahli hadis tapi ngomentari ahli hadis. Jadi ngira hadisnya Imam Bukhari itu mukarrar. Tapi Imam Bukhari itu tidak pernah merasa itu mukarrar. Karena apa? Beda rawi dan banyaknya rawi itu bisa mengeluarkan hadis an haddil gharabah. Jadi misalnya santri As-Sunniyah ribuan, terus ana sitok sing riwayatno. Aku tahu dikeyake Gus Sadid misalnya, kok kuburan iki. Kan dadi aneh, tenan ta ora? Engko nang gawe-gawemu dhewe raimu wis dukun terus kiaimu mbak arani dukun. Gara-gara kowe raimu dukun terus seakan-akan di riwayat dukun sanggo kiai ini. Tapi nek sing ngomong ngono wong 500, ini keluar dari hadil gharabah. Tapi kita ora ya wong sitok iki mesti goror. Mosok bahasa dit mulangake ngono. Nah, hal seperti itu makanya sampean kalau neliti hadis itu belajar mustalah hadis yang benar. Sehingga kita tidak iskal kenapa ada hadis yang diulang-ulang. Itu sebenarnya yang diulang hanya matanya saja, rawinya tidak, rawinya gonta-ganti. Misalnya rawi di level sahabat sama, di level tabi'in beda, di level tabi'in beda. Atau rawi yang pertama dari Bukhari itu juga beda, haddatsana al-Humaidi, diganti lagi haddatsana Waqi, misalnya siapa. Jadi, nah kadang-kadang perubahan itu mulai depan. Tokoh ula ya sudah banyak, tokoh saniyah banyak, sampai satu sini. Terus niku ilmu-ilmu yang di ilmu hadis itu disiplinnya Masya Allah ya, disiplinnya Masya Allah. Nah kemudian kenapa Imam Bukhari itu menjadi komandan ilmu hadis? Saya cerita sedikit. Selain beliau ma'ruf bil jarhi wa ta'dil, saya ulang lagi, beliau al-ma'ruf bil jarhi wa ta'dil. Jarhi itu mengkritisi rawi, ta'dil itu meluruskan. Jadi kalau sampean misalnya ahli hadis kok juga Mas Ari bicara ahli hadis gak ditompo, mungkin nyupir ngriwat hadis. Kayak kula ya ora ditompo, penggaweane jagongan ngriwat hadis. Momene terima direktur Mahatali terus malah ora ditompo. Karena syarat pertama itu harus dia itu ya sudah penggaweane mau neliti hadis. Kemudian di kredit macet, gak meyakinkan, mesti udine tanggal. Jadi wong gadah apa kredit macet, mereka angkang di semalar ditompo. Sekolah niate golek ijazah Mahatali tambah ditompo. Urung-urung wis ra ikhlas.
Tapi pangeran Rahman Rahim. Jadi aslinya ngamalem ora ditampa, berhubung sakene pangeran ditampa. Dan kabeh ngamal ditampa mergo fadhole Allah ora perkara bener utawa napa? Salah. Jadi wong kadang-kadang wis nganggo makom hakikat ya dadi nek salah-salah iku dimaklumi pangeran wis. Wong wis warga ngandalno amal ya ora kena. Skandal fadhole napa? Allah. Wis niku mawon dicekeli ora usah nyekeli macam-macam. Ahli hadis ora mesti ngalim. Nek ngalim ora mesti dadi kiai. Ribet urip. Jadi nek fadhole Allah iku sekaruan mesti ana dan ndak akan habis. Imam Bukhari itu neliti rawi itu selain kualifikasi ini dinyak yang tinggi dikritik jenengan rawi hadis yang penggawaannya ngaram nong ngrasani kok bedino ngrasani karena syaratnya rawi itu ngrasani karena untuk ngecek wong iki layak gak itu gelem dirasani kadang wong khusyuk jamaah nggo ngarep terus jebule mergo nak ngapal ora kuat lah nak ngenteni jamaah ra mau lungguh tok. Mane Mbah Mun ana santri jamaah kok ngarep tok. Iki pelampiasan empo sregep ibadah tenan jonggo ya. Mergo kadang-kadang santri sregep wiridan mergo timbang ngapal pusing, sinau pusing mendingan wiridan. Wiridan itu kan hanya mengulang kata diulang-ulang. Kan luwih angel timbang luwih gampang timbang ngapal alfiyah kan? Nah, oke ku seneng wiridan niku pilihan apa pelarian? Mboten nyek liku rawi niku neliti niki cerita rawi mboten cerita seudon kula mboten kula cerita. Teliti, sangger wong diteliti. Ya kadang dirasani urang, ya iku soleh tapi lalinan. Mukhafal. Ya. Terus dikritik sama orang ditanya. Kok jenengan ngoten? Terus dawuhe ngendikane Imam Bukhari masyhur itu. Innama narwi dzalika riwayatan walam naqulhu min indi anfusina. Aku masih ngomong ini mau jari kanca-kancane. Saya tidak pernah berpendapat dia demikian. Itu hebat Imam Bukhari. Jadi misalnya Imam Bukhari kok menjarku Mas Arif ora tau sinau menyupir. Ku ketemu ya tetap hormat. Dia ngritik itu, yes, dia tetap wong soleh. Tapi ya cuma nikola Rasulullah lah ngajine kapan? Tapi nak ketemu wongnya Imam Bukhari tetap hormat. Jadi cara saya ini profesional. Misalnya wong itu dirasani tukang bodoni, Imam Bukhari ketemu tetap hormat. Tapi tetap nadiin menikola Rasulullah kesakralan, bagaimana bodoni kok menikola Rasulullah. Jadi itu hebat Imam Bukhari. Soalnya ngaji hadis yang sampai jari sakti, calon sarjana apa? Hadis. Terus itu memang luar biasa orang dulu. Innama narwi dzalika riwayatan walam naqulhu min indi anfusina. Saya tidak mengatakan dari sisi saya. Makanya masyhur misalnya Imam Malik ngendikan wajadtu fil madinati mi'atafak. Lawi tuminu ala baitin wa la tuminu tolak tamanu. Ma akhadtu minhum al hadis. Qalu lima ya Malik qala laisu min ahli. Aku ketemu ning Medina iku 100 orang muktaman. Iku mbok pasrai Baitul Mal kacer ora ngarah korupsi. Tapi ma akhadtu minhum al hadis. Saya tidak mengambil hadis. Limada? Qala laisu min ahli karena dia tidak menekuni ilmu itu. Misalnya orang menekuni ilmu hadis, ini yang masyhur itu ada hadis masalah misalnya. Man sholat tarawih fil yaumil awal kana lahu mislu ajri Adam, terus fil yaumis tsani kaya Idris. Bareng nabine mau selawe, bareng 26 wis mulai bingung kan. Mergo nak Rasul sing wajib diapalo selawe, tarawih pinten? 30 kan butuh nabi 5 lagi. Iku cara ahli hadis mampu langsung gak ngandel. Itu mesti wong soleh-soleh lugu sing kampanye fadhilul tarawih. Tapi dia lupa sampai mengistilahkan Nabi dawuh man sholat tarawih fil yaumil awal itu jelas masalah. Fa inna ahlas sirah ya'rifuna jami'an awalam anna awalaman sholat tarawih itu Umar. Jadi Nabi ngendikan tarawih itu masalah. Wong istilah tarawih kowe ra Umar, ba'da wafati Rasulillah kok Nabi ngendikan tarawih. Lah itu jenenge teliti secara matan. Iku ora mungkin iki wong ora tau ngaji. Nah, ya istilah tarawih itu kan zamana Umar radhiyallahu anhu sing gawe gerakan tarawih ya Umar. Kok Nabi komen ndawuhno tentang tarawih. Nah, tapi nak cara wong saleh seneng deh. Mergo untuk motivasi tarawih. Wah, hari pertama wis ya kok Nabi Adam. Hari kedua Nabi Idris. Wis pokoke keren, berhubung keren. Gak mikir ya sahih ta ora. Nah, tapi nak kita sing neliti ahli hadis kan, iya Nabi ngendikan tarawih. Wong tarawih ku erane Sayyidina Umar. Iku resiko ngantel wong saleh sing ahli ilmu. Tapi kesudahan wong saleh ya ora oleh kualat. Tapi khusnudzon teman-teman urusan kala Rasulullah ya goblok, kadang ora tau ngaji gitu.
Sedangkan kalau mbek Mas Arif ya suudon ya kadang suudon banyak ra jelas. Dadi wong sak tepae ngono. Anut ati ngono ngomong ra jelas-jelas ini. Tapi ra jelas ora apa-apa. Sing karuan jelas ku fadhole Allah mbek rahmate Allah. Nah, manusa ya ora tau jelas. Biasa wae liyane nabi, liyane wali ra pati jelas. Tapi sing jelas ku fadhole Allah. Jadi ahli hadis itu tahu. Jadi istilah yang zaman Nabi, kalau begini mungkin dan itu ya benar. Mangko Ramadan imanan wahtisaban. Itu benar karena Nabi dulu mengistilahkan serius di Ramadan itu ya qiyamu Ramadan. Tapi kalau istilah taraweh orang tahu semua itu era Sayyidina Umar. Sehingga misalnya kok sampai ujug-ujug pidato go targhib ben wong seneng tarawih terus muni qala Rasulullah man sholat tarawih. Cara wong sahih hadis iya Nabi kok ngendikan tarawih zaman tarawih. Tugale muni ngene, dawuh Kanjeng Nabi nek kepengin barokah melok mahat tahlil. Piye kok ngono? Nabi kok bakas matal. Nek iso ning kencong, piye kok bakas kencong bae. Ribet kan? Jadi ahli hadis itu dari segi bahasa saja ini sudah masalah. Jadi makanya kalau suwun gitu, jadi sampean jangan pernah iskal sama sesuatu yang di ilmu hadis itu lazim kayak tadi. Cara ahli hadis diulang-ulang itu seneng karena menunjukkan ruwatu hadal hadis apa kasir, apa rawinya itu napa banyak. Tapi kita yang nggak nekuni kadang iskal. Apa sih gunanya ditekror wong lafadznya sama ngaji Bukhari satu bab kan lafadznya sama. Nah itu nak sama nganti takok ngono itu langsung diskualifikasi. Gak lulus ma'atali ya ahli hadis. Serap potongan ahli hadis. Karena bagi ahli hadis itu wilayah yang lazim. Seperti itu wilayah yang lazim. Karena kalau hadis itu diulang-ulang dan rawinya banyak, barokahnya itu hadis ini hadil ahadis kharajat an hadil gharabah. Karena rawinya banyak. Dan misalnya Mbah Mun itu yang punya ngendikan yang kontroversi, tapi rawinya banyak, kita harus percaya. Paling banter kita ngerubah maknanya. Hamlu hadal qaul atau hamlu hadil fatwa atau apa ada makna. Misalnya gini, masyhur kan Mbah Mun ngendikan zada khusyuan zada jahlan. Itu kan kontroversi secara teori. Masa orang khusyuk jadi tersangka? Kamu kan nggak terima sebagai orang yang bekalnya hanya khusyuk, mesti kan ya nggak terima ya. Tapi masyhur Mbah Mun ngendikan manis zada khusyuan zada apa? Jalan. Kita kan cara sing ngendikan Rabamun kan ya banyak yang komplain lah. Masa orang khusyuk kok dikritik gitu. Padahal khusyuk itu artinya orang yang takwa sama Allah, yang melakukan perintah Allah, meninggalkan larangan. Nah, berhubung ini riwayat sahihah karena rawi ini mutawatir kabeh sing nate ketemu ya. Wong nganti kula nu santrine Mbah Mun, nganti wis alumni sik takok-takok. Mbah Mun sik ngendikan ngono tesih sampai akhiru hayati tak takok. Namno dimansuh. Iki sik ngendikan zada khusyuan zada jahlan. Sampai ada seorang kiai kena takokno teng Mbah Mun. Gus wis sampeyan parek Mbah Mun takokno. Usah takok aku sing jawab, aku mondok mulai cilik nganti saiki ngono. Iku khusyuk artine Jawa. Wong bekar-bekar dilek-dilek iku khusyuk. Ora kok khusyuk sing Quran qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Nak khusyuk Arab iku pancen kalimatu madkhin, mergo maknane imtisalul awamir wa jinabun nawahi. Lah nak khusyuk pondok ya wong ora tau sinau tapi ketemu wong dilu. Wae jam belajar gak buka kitab yo dilu. Nah itu kok khusyuk kan? Jadi itu kalau riwayatnya sahihah kok lafadznya maknanya kontroversi lah. Ini yang perlu diteliti itu hamlul makna. Ya kira-kira ngono kan hadis. Sama hadisnya Nabi kadang secara zahir lafadz itu masalah. Secara zahir loh ya. Cara bahasa saiki kontroversi. Tapi nanti ulama yang tahu hamlu hadal hadis. Ya mau misalnya Nabi ngendikan gunanya apa poso nak montok lesut tok ora ditampa pangeran. Gunanya apa poso nak ora tau ngrasani. Kan enggak bisa terus nak ngono nak isek ngrasani aduk ora poso, enggak bisa seperti itu. Lafaz-lafaz yang seperti ini kita tahu betapa Nabi inginnya wis poso lesu, poso ngelak itu wis kadung direwangi kangelan mbok untuk ganjaran. Ganjarannya jangan dibatalkan oleh ngrasani dan melakukan hal-hal yang buruk. Ojo kok terus malah ke bantah hadis. Hadal hadis nunjukno nak ngrasani batal poso. Terus kowe ngarang fikih baru.
min mufsidati shaumi al ghibah kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya jaget cabento orang sembrono. Akhirnya terus gawe daftar baru. Muftiratu shaumi ora kok mangan ngombe tapi apa? Rasane yo diguyu wong akeh. Saiki kiaimu murid goblok ngene iku piye oleh sekolah. Nah, kalau ada lafaz-lafaz seperti itu, tugasnya ahli hadis itu hamlul makna. Maknanya arahnya kemana? Bukan menunjukkan hibah itu tufsidus sauma, tapi tufsidu ajros saum. Tapi pasannya tetap wajib, ya tetap sah. Jadi saya ulang lagi ya, jadi begitu seterusnya sehingga sampai nanti terbiasa. Tapi saya pastikan di antara keramat Imam Bukhari selain menekuni ilmu itu secara serius, itu dulu di era dulu kalau cerita, ampun dipakai ukuran sekarang. Dulu itu nggak ada ulama yang sudah diakui ulama zahir yaitu konsensus. Ulama zahir itu kalau dulu pakai konsensus, dulu nggak ada MUI, nggak ada Kemenak, adanya apa? Konsensus. Setelah diakui sekian ulama karena kualitas ilmunya, itu terakhir itu diakui Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dulu itu begitu semua. Nah, saya ingin ngenteni ulama di legalitas ono ulama ngaji Nabi ya ribet. Wong sing kadang topler rapati ketemu kanjeng Nabi. Terus ada orang ngipi ketemu Rasulullah, terus mawadu'a Rasulullah qadamahu illa wa yadu'ul Bukhari qadama Rasulillah maudhi'a qadami Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Terus wonten tiyang ngipi Rasulullah itu liwat. Dan itu maudhi'i qadamai Rasulillah sing tahu diinjek Rasulillah. Niku diinjek Imam apa? Bukhari sampai sekian meter sekian. Artinya apa? Kanjeng Imam Bukhari itu pas sampai sing tahu di kersakno Kanjeng Nabi. Mergo apa? Qadamal Bukhari dalam andurin Imam Bukhari niku ya tau qadamai apa? Rasulillah. Niku maknane plek corong Jawa iku plek. Terus Imam Bukhari beto khirbah, beto besok kecil. Yudafi'u an Rasulillah. Setiap ada orang yang ganggu Rasulullah mau ditikam atau diapakan oleh Imam Bukhari. Jadi sing ape mateni Nabi atau melukai Nabi ditikam Bukhari. Terus ulama zaman itu kabeh nakwil Imam Bukhari itu hadis persis sing dikersakno Nabi mergo qadamuhu yuwati'u qadama Rasulillah. Terus beliau yazubbu an Rasulillah al ahadis al maudu'ah. Jadi go beso iku alamat beliau lah yang menyingkirkan al ahadis al maudu'ah sing mencatat asmane Nabi tadi hakikate tidak didhawuhkan dari Nabi. Lha iku sing nyortir carane sing mengeliminir ini memang Bukhari. Terus setelah ulama do ngipi ngono ya berarti hadal Bukhari sing. Nah, jadi dulu itu semuanya gitu. Imam Ghazali juga sama dulu. Ketika Ihya itu kontroversi, mangkel wong akeh anyar-anyarane dikarang. Kiai-kiai tersinggung. Ihya pertama dikarang bab ulama su'. Semuanya ada masyhur. Awal-awal Ihya ya ono ikhraqu kutubil apa? Ihya masyhur. Di awal-awal Ihya kan ya melahirkan kontroversi. Kiai itu senengane ngaji bareng maca Ihya pertama di antara afatul ilmi itu bab ulama su. Kan terus kiai sing maca kan zaman wong saleh-saleh dhisik koyo tersangka meneh wong saiki sing maca kan. Ribet. Tapi wong sing aran wong keramat. Kan masyhur kan, ada yang bakar Ihya, ada yang fatwa orang enggak boleh baca napa. Zaman itu loh, saya ulang cerita itu zaman itu. Tapi orang yang bakar ini ya wali. Berhubung wali sing didik langsung ngaji Nabi. Cara ora wali malah dibaro bae kanjeng Nabi. Masyhur ngipi ketemu Rasulullah. Di situ ada Rasulullah, ada Abu Bakar, ada Sayyidina Ali, ada Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Ali, semuanya lah, banyak sahabat. Terus setelah itu datang Imam Ghazali bawa Ihya. Hada khosmi ya Rasulullah. Ini kita orang yang sering ngeritik saya. Gara-gara kalau mau ngarang apa? Ihya. Terus masyhur tuh. Hati kitab di kitab Ihya. Baru terus kanjeng Nabi ngutus Sayyidina Ali Iqra alayya cek waca. Wa fi riwayatin terus ya Ghazali Iqra. Terus Imam Ghazali baca, Rasulullah senyum-senyum seneng. Intinya Rasulullah terus salah ning ndi kok nganti ana wong nyalahno kitabmu. Akhirnya terus masyhur kan, terus fa'amara Rasulullah alian napa ayat riba bisauti ning gone napa zahra hadar rajul yamane, terus wong iki dijilid dinyoncor saiki dibetheti ambek Sayyidina Ali. Terus istasfa Abu Bakar lha niku dene tangi turu asarusiyat terus teng gegere.
Wes kapok tenan sing ngadili ora keamanan pondok As-Sunniyah. Kanjeng Nabi sing nazir. Nah sing nazir pondok kadang keamanannya sing nyuwun sewu kadang sentimen. Kadang seringnya ya bener tapi seringnya nek sing nakal kanca pleke ora roh kok. Niki mboten ngritik fakta. Sing ndi pondok ya padha wae wis. Nah sing salah kok ora ndok musuhe cupet sampai atasan. Sing salah sing ngutangi dekne ora roh. Atau sing di adik ayu pokoknya sing prospek ya. Ayo sapa sing keamanan wani nazir wong sing adike mbok incer. Ayo ora usah sok suci biasa wae. Wani oh nak wani soleh tenan. Utawa nazir wong sing biasa salam templek mbek kowe 200.000. Kepen mateni rezeki. Mesti nak salah biasa, nak salah nemen yo. Nek konangan wong akeh yo piye meneh. Nek isik kowe tok sing menangis mesti dalil man satara musliman satara Allah. Lah sing salah musuhe iqamatul haqqi wal adli. Bare sing salah kronine man satara musliman satara entuk dalil. Terus kadung pinter. Kadung pinter. Walhasil akhirnya wow, terus ulama niki terus tobat terus memaklumatkan bahwa kitab Bukhari itu kitab yang luar biasa. Riyen nggih ada Imam Bukhari ya sama masyhur itu. Sing ra percaya beliau ya banyak. Jami'atu ahli hadis liyam tahinu al-Bukhariya terus faqallabu al-asanid kada wa kata masyhur. Jadi wong ra percaya ku ya oleh wong ana debutan akhirnya ada 100 ahli hadis ngetes Imam Bukhari rawine diwolak-walik hadisnya diwolak-walik terus farad dal Bukhari Imam Bukhari bisa mengembalikan rawi hadal hadis pada tempatnya lafaz yang diacak juga dikembalikan pada tempatnya terus fa'ad anu lahu bita'dzim sementara itu terus mereka baru mau tak saya kira ke darahnya ahli hadis gampang berderet ke rumah tali lulus status ahli hadis aman saya pengen koreksi kue sopong sebelumnya serangan tuh mau ke formalitas saya kok dites dites tak kebal wa minna minkum tak kebal ya karim mulane gurune ya aja dites sing sekolah ya aja dites supaya wae lulus berdasar kasihan sudah tua lulus ini wis tembok budi mawon pertimbangannya atas nama rahmat Tuhan yang Maha Esa. Di sini pun boten ribet riyen sampean tak critane. Imam Bukhari salime ngoten dites ambek ulama ahli hadis 100. Kalau contohno misalnya contoh ringan sing sampean menangi. Aku ngaji Mbah Mun ngaji Mbah Hasim ngaji Mbah Karim, ngaji Mbah Mahfud diwolak-walik. Lah kan cara wong sing ngerti sanad kan bulet, wah ngawur wong iki. Mestine iku Mbah Mun ngaji Mbah Karim, lagi Mbah Hasim, lagi Mbah Mahfud, lagi Said Abi Bakar Sato. Nah, tapi misalnya ana wong terus mulai amal bagi yang ahlinya kan ngerti banget. Di suatu saat misalnya wong wis lali sampean terus ana wong muni ngene. Mau dhisik ngaji Mbah Johari ngaji Gesadit. Terus kudu guyu cara wong senro kan piye kok anak dadi bapak-bapak dadi anak. Nah kira-kira ahli hadis itu tahu betul rawi, makanya kata Imam Bukhari saya tidak membaca satu rawi kecuali tahu lahirnya, tahu wafatnya dan tahu generasinya supaya sanad itu tidak kolak. Banyak loh nyuwun sewu orang yang menganggap Mbah Hasim itu seniornya Syekhona Khalil karena sekarang Mbah Hasim lebih terkenal karena Hadratus Syekh pendiri NU. Tapi kita kan terus kudu guyu karena kita ngerti Mbah Hasim ngajine mbek Syekhona Khalil bukan sebaliknya. Lalu beli ahli hadis ngerti banget. Lalu ketika Imam Bukhari rawi diwolak-walik ya banget ngerti ini wong kita saja tahu, artinya kita saja kalau di era kita kan kita tahu. Misalnya saya sampai Said Zabidi kan siapa? Misalnya saya Mbah Mun, Mbah Zubair, Kiai Fakih Mas Kumambang, Mbah Mahfud Termas, Mbah Mahfud bin Abdullah bin Abdul Manan. Beliau ini menangi Sayyid nama Zabidi Sohibul Ithaf. Itu kan misalnya terus buat walik. Bapak wong seraro Mbak Abdul Manan dadi bar Mbak iku bar Mbak Fakih Mas Kumambang ngaji Mbak Abdul Manan bariku ngaji Mbak Abdul ngaji Mbak Mahfud itu putune Mbak Abdul Manan malah Mbak Abdul Manan barane ngaji Mbak Mahfud. Nah kira-kira seperti itu judes
Warang Imam Bukhari itu saudara nih hadis mau salah mestinya rawi iki matan mau salah mestinya ini. Dulu kenapa Imam Malik menamai kitabnya Al-Muwatta itu juga begitu. Setelah beliau nulis Muwatta selesai, aradtu kitabi hadza ala sab'ina faqihan min fuqaha'il Madinah fakulluhum wata'ani fasammaituhu Al-Muwatta. Kitab ini saya tulis, kemudian aradtu itu tak tasihkan ke 70 ahli hadis. Fawata'uni, semuanya menyetujui. Wata'a yuwati'u muwata'atan itu setuju. Makanya fasammaituhu Al-Muwatta yang disetujui. Sampean gak cukup ngerayu gurune disuwan-suwani terus enggak ya cerita nek wong tuamu meh mati wo piye dulurmu akeh terus ning desa sing calon kiai kuwe tok mosok mboten jenengan lulusno kiai biasanya pengapesan bungsu diteror niku pengapesan wis lulus ora usah dites ngono dites ora lulus tenan cara model napa zaman siapa Imam Bukhari. Terus riyen niku ada era di mana pentasih langsung Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ceritanya Imam Bukhari nggih ngoten, Imam Ghazali nggih ngoten, Imam Nawawi nggih ngoten, Syekh Abu Ishaq sing aran Muhadzab nggih ngoten. Jadi beliau debat seorang ulama Syekh Abu Ishaq Asy-Syirazi. Ini Rasulullah tengipi ini ngendikane kados ahli fikih, tidak pakai bahasa Rasulullah yang kita kenal. Walhasil sing rival debate Syekh Abu Ishaq Asy-Syirazi sing aran Muhadzab niku ngipi ketemu Nabi dikoe dawuhe Nabi wal haqqu maqalahu syekh. Dadi kaya bahasa fikih wal haqqu maqalahu syekh. Mulane Syekh Abu Ishaq Asy-Syirazi ora darani alim alamah darani syekh. Mergo dekne samani Rasulullah as-syekh. Aku iku bangga mergo ning ngipi iku Nabi nyeluk aku iku syekh. Mergo pas debat mbek kancane Nabi ngendikan al haqqu maqalahu syekh. Maksudnya Syekh Abu Ishaq. Nah saya ini misalnya legalitas kiai ngenteni kiai angkatan ngipi ketemu Nabi, ora ono sing dadi kiai yo. Ketemu Sunan Kalijaga ngipi ora mung nang jadi ini cerita-cerita ilmu apa? Hadis. Terus pembukuan pertama itu yang secara resmi, secara masif, secara nasional itu disuruh oleh Umar bin Abdul Aziz, yang disuruh itu Imam Zuhri. Ketika tasjik penyemangat ini berlebihan malah mengakibatkan sahihil hadis wa sakimiyah. Ini Dawud Sayyid Muhammad ada masalah baina sahihil akhbar wa sakimiyah wa nasiyah munsuhiyah. Terus era Imam Bukhari berkomitmen hanya menulis yang sahih. Itu di banyak riwayat dikatakan Imam Bukhari mendapatkan 16.000 hadis. Itu mensortir dari 600.000. Seorang lagi mensortir dari berapa? 600.000. Just kayak rawi tentang Dawe Mbah Hasim misalnya, utawa sejarah Syekhona Khalil iku sing sahih mbek ora cara mbok sortir mbok karek pira. Kena santri sing ora tau sinau. Ya kok sampean barang sebagian ya ora tau seneng sinau. Riwayat dadi dhisik Mbah Hasim ora pati ngaji. Kok ngedusi pitike Syekhona Khalil mulai alim bae wis alamat rawine wis. Kok khidmah tok wis. Niku jek usum riwayat ngono-ngono iki. Tapi mesti rawine iki masalah ya. Kemondok ora pati seneng sinau, senengane ngubah mobil kiai ini. Rawine mesti ngono, Mbah Hasim dhisik ngaji. Jadi wis ngoten-ngoten kan seribet kan. Ora sing seneng ilmu laduni. Mbah Hasim mondokne Syekhona Khalil mau 3 dina. Ora 3 dina mau sedina, dikurungi iki jare jago terus dicolok terus dadi wong alim. Mergo iki mesti jenis pengkhayal ilmu laduni. Tapi nak rawine wong sing sregep, ora Mbah Hasim nek kono iku suwi. Maknane jalalen min awali hatta akhirih. Wes wae geger dhewe lho. Iku ora riwayat iku nyeritakno watakmu iku. Dadi iku ora tareh iku, cerminan watakmu mbek khayalmu. Lah ya kita dengan Syekhona Khalil baru beberapa generasi kuwi rawan pembelokan apa? Sejarah. Apa meneh periode sampai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mulane kula setuju ada ancaman itu setuju. Mangkat dzaba aliyah muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar.
Mangqala malam akul falyatabawa maq'adahu minan nar. Nabi itu orang yang sangat halus, tapi di konteks ini beliau mengancam siapa yang bohong mengatasnamakan saya, yang sebetulnya saya tidak mengatakan itu, dan dia sengaja, falyatabawa maq'adahu minan nar, dia sama juga pesan satu tiket masuk apa? Neraka. Itu gak lazim loh Rasulullah ngendikan gitarnya, beliau orangnya kan halus, tidak biasa ngancam-ngancam gitu. Tapi memang betapa bahayanya mencabut. Ya betapa bahayanya. Nah, misalnya kiai se-Indonesia terus muni ngono kabeh. Mbah Hasim ora tau sinau, ora tau ngaji. Gara-gara ngrumat pitik Mbah Khalil terus alim alama. Oh, kabeh kiai tak kon tuku pitik yakin. Santri 1000 tak tukono pitik apa? 1000 tak kon ngrumat alim kabeh beres. Ora usah mahatali, ora usah naik kelas, ora usah muka fadl. Artinya betapa bahayanya riwayat kalau bohong kan menjadikan kebohongan publik sing akibatnya bisa fatal. Paham ya? Maksudnya kalau gue perbandingan betapa banyak al-kisbu ala Rasulillah Sallallahu Alaihi Wasallam. Betapa, karena tadi ini mengatasnamakan orang yang sangat sakral. Paham ya? Terus niki muqaddimah ilmu hadis, terus jenengan bener sadari dulu setelah memenuhi kualifikasi ilmu hadis niku riyen legimit tatoren utawi yang melegimiti asli langsung Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, boten yang lain. Nggih kula wacana sekedap niki tabaruk kalian Mbah Mun, kula wacana halaman 20. Kersane niki kula sukakno jenengan sebagai penghormatan kula teng Gus Oni Mleza teng Mas Arif teng nunggih keluarga sedanten teng Ngencong. Fin. Ya kita punya lemari kegiatan nomor kali dosa nggih. Niki kula wingi rembukan kalian Dekza, kalian Mas Arif tentang manhajnya Mbah Mun. Sebenarnya buku ini tak tulis ketika Yai masih sugeng. Terus niki sambil bentuk takdim kula teng Sayyidina Kiai Maimun. Nggih sing boten gadah pun boten usah nyemak mengke digandakan di sana di As-Sunniyah. Semua kiai itu kan sepakat amar ma'ruf nahi mungkar itu wajib. Tapi manhaj guru-guru kita cara nahi mungkar itu santun sekali. Dan itu terus jangan kira beliau-beliau itu tidak melakukan nahi mungkar. Di halaman 20 ya, kalau waca ya. Mohon kepanggih ya, fa in qulta niku. Niki teng Ihya. Fa in qulta fa aqallu darajat fi izhari bukhdi al-hajr wal i'rad wa qat'ur rifqi wal i'anah. Fa hal yajibu dzalika hatta ya'siyal abdu bitarki fa aqul la yadkhulu dzalika fi zahiril ilmi tahta taklif wal ijab. Fa inna na'lamu, ini dawuh Imam Ghazali, fa inna na'lamu annal ladzina syaribul khamra wa ta'atu al fawahisha fi zamani Rasulillah sahabah makanu yahjuruna bil kulliyah bal kanu munqasimina fihi milaman yahulidul qawla alaihi to yuhlidul qawla alaihi wa yuzirul bukhdala wa ilaman yuridu anhu wa la yata'arradullah wa ilaman yang zur ilaihi bi inir rahmah wa la yu'athirul muqata'ah wa taba'ud. Ya benar. Terus gini ya, ketika melihat kemungkaran zaman Nabi itu ada 3 kelompok. Yang satu kalau melihat temannya syaribul khomri atau tukang tombok, awalnya ahlul maksiyah. Yang satu memperlihatkan benci. Terus yang kedua ada kelompok sing yuridu anhu wa la yata'arrad, corong Jawa gak melok. Tapi ada kelompok ketiga dan ini yang dipraktekkan Wali Songo, wa ilaman yang zuru ilaihi bi'ainir rahmah wa la yu'athirul muqata'ah wa taba'ud. Nah, roh tonggo maksiat itu bawaannya malah sayang, tapi sayang dengan niat berproses mengentas. Mergo cara Jawa nak ditegur cara keras malah nemen. Adat kita itu nak ditegur cara keras kan malah nemen.
Artinya apa yang dilakukan Mbah Maimun, beberapa guru kita yang dengan orang nyun sewu maksiat tambah sayang itu bukan tambah dalil, ada dalilnya. Zaman Imam Ghazali sudah menganalisis sahabat, kelompok ketiga itu wa ilaman yang zuru ilahi bi'ainir rahmah wala yu'athirul muqata'ah wat taba'ud. Fahadhihi daqaiqu diniyah takhtalifu fiha turuqus salikin li tariqil akhirah wa yakunu amalu kulli wahidin ala ma yaqtadi haluhu wa waqtu wa muqtadal ahwal fi hadilum. Jadi intinya itu kan relatif. Ana wong nak ra diamuk malah nemen. Tapi ana wong nak diamuk tambah nemen. Ana wong nak disayang tambah lama. Ana nak disayang mari. Itu kan gak jelas. Kaya watake sampean kan gak jelas. Maksudnya ono rai nak diwamuk itu terus jadi soleh. Ono rai nak diamuk malah minggat ke terminal. Kan ya jelas. Maksudnya dari Imam Ghazali itu ora usah berdebat, itu masalah muqtadal hal. Lan Mbah Mun itu takoki Mas Arif lek Isa, angger dalil ya ora ono dalil-dalil lan aku ke Jawa, pokoke sing pas ning Jawa ngene iki. Lah itu mewakili takbir Imam Ghazali muqtadal hal. Ben maksudnya ben sampean roh bahwa maktaruhu masyayikhuna minal manahij kabeh ono napa dalile Mas. Mun ora tok buta kula. Karena kula niku zaman Yai Sugeng sering saya hak golekno takbir ning Ihya engko sing ijek enom. Aku tahu maca tapi aku wis tuwa. Terus tak cari, terus tak tunjukkan apa sing jenengan kersakno niki yo ya iku. Jadi aja terus kowe darani kiai NU atau kiai pesantren gak nahi mungkar. Mereka ya nahi mungkar tapi dengan cara sing khas muqtadal hal wal cara sinten Imam Ghazali iku daqaiqu diniyah takhtalifu fiha turuqus salikin. Jadi ya sudahlah seperti itu. Kita sebagai kiai kan roh. Ono potongan santri nak ra diamuk iku gak mari. Ono potongan nak diamuk terus pamit boyo, kepingine ning terminal. Ono potongan iku nak dikakei mangan mari, nak dikandani tok gak mari. Sing ribet. Cara santri ngandani mek nyangoni mandi nyangoni gak. Lah iku sing ditut Mbah Mun. Jane jare Mbah Mun wis paling mandi wis nyangoni iku cara wong Jawa. Ngene rata-rata kiai ya lomo. Kok ngandani mek nyangoni. Sampeyan tak kon sregep tak amuk, mek tak kei 100.000 sregep gampang ndi. Yo gampang disangoni kan. Apa terus sampean matri nggih Mbah jujur wae. Jawe oke. Terus riyen niku wis wong kathah wis dunya wis mau kula cerita ben sampean ngerti nak apa yang dimanhatkan Mbah Mun, nggih Gus Adit sedanten Agus Solah, Kiai Johari Leza sedanten sanak-sanak sedanten keluarga besar Mas saya niku kabeh ana ilmune. Dadi nek ana kiai kereng yo oleh wong dhisik yo ana man yuzhirul bughdata man akhladalahu alqaula. Dadi nek ambek bocah santri no akal bawaane ngamuk yo ana takbire. Mulai dhisik yo ana sing jenis wa ilaman yukhlidul qala alai wa yuzhirul bughdala. Ya sing halus lah ana sing ra melok-melok. Karepem. Karepem ana loro, ana sing mergo saleh, ana sing mergo aku mikir kredit ribet. Mikir masalah dhewe ribet kok mikir wong. Mikir murid. Pemene sing wis waya-waya wis malah ra kober mikir wong wis. Ya ora sapa wae, semuanya sing duwe kredit, di bojo ngamuk, umpamane akeh. Nah, kula niku mergo sibuk, wis ra kober mikir santri, tapi kula soalnya santri. Kula mulang terus. Kula belum pernah ngaji libur. Wis masuk kula kesel nggih mulang. Tapi yang jelas dawuh Mbah Mun niku aja geman muqata'ah. Piye-piye ku umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa inna tafriq bainal ahbab min mahabis syaitan. Nah ana kiai putus hubungan mbek santri perkara santri iki nakal setan niku keplok. Mergo iso misahkan santri mbek napa? Ambek kiai utawa kiai mbek murid. Jadi kalau nanti maca terusane takbir niki fa inna tafriq bainal ahbab min mahabis setan. Mane kiai masuk kereng lah ya ora kepengin pedhot, sing halus ya ora kepengin pedhot. Mergo setan terus sukses misahno umat Nabi sing calon wong saleh. Gara-gara iki nakal terus sing saleh ngamuk terus pisah. Nah, mulane kelompok ketiga iku wala yu'athirul muqata'ah. Wis ngamuk-ngamuk lah metodene apa wae sing penting aja di akibat muqata'ah. Itu yang enggak boleh. Itu masyhur yen basal kita terkenal ngeneng. Tapi ngoten niku ya ditakok-takokno. Dadi karena enggak ada lah kiai kita yang sekereng apapun, sing ngeneng apapun, ora ana sing kepengin muqata'ah ambek napa murid. Niku pastikan gitu. Karena ketika terjadi tafrik niku min mahabis
Pon niku mawon. Niki kula wacana niki kitab Hadis Sari Muqaddimah Fathul Bari. Nggih wau namung kula waca mawon Arabe ben sampean ngertos. Napa kehebatane napa Imam Bukhari. Jadi nak ngerasani tiang niku tidak punya akibat kebencian karena hanya untuk kepentingan al-jarhu wat ta'dil. Nah, wong saiki ngrasani kan tok ati tenan terus jadi gedeng tenan. Oh iku amatir niku ora oleh ngoten. Jadi misalnya kula ditakoki tiyang, anak-anak matali jurusan hadis iku layak gak dadi rawi hadis padahal wis sarjana ahli hadis. Nanti zaman kula potongan sekolah ngono. Ya ora layak misalnya. Tapi aku muni ora layak iku ora kok terus ora takzim sampe itu tetep takzim. Mau orang kepengen kualifikasi ahli hadis sudah dimerosot ngono iku ngono. Ini ngono tok. Dadi ora ada akibat. Lho kula Allah misalnya nang takok kula misalnya Gus Bak sikoh ta ora? Kula nggih seneng dijawab gak sikoh, mboten masalah. Tapi ku mau nggo kesakralane qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ben Nabi ku terlalu sakral sing layak muni qala Rasulullah ben kualifikasine ku ketat. Yo saleh, yo alim, yo ora lalinan, yo ora kasusan. Mau ngono tok tujuannya. Nah tentu kualifikasi ini kan yang memenuhi itu kan kecil kan. Sing liyane tidak. Tapi mengatakan tidak itu tidak dalam rangka tangkis, tidak dalam rangka tahkir, ngenyek utawa nyepelekno. Mau ben iki terjaga. Ngoten tok ora kok perkara. Ya perkara tahkir, perkara. Niki jelas sampean. Jadi Imam Bukhari niku masyhur itu dados inna manarwi dzalika riwayatan walam naqulhu min intina anfusina. Terus kedua ngendikane beliau Sannaftul jami' min sitti mi'ati alfi hadisin fi sitta asyrata sanatan wa ja'altu hujjatan fi ma baini wa bainallah. Jadi beliau mensortir hadis itu 600.000. Niku sing lolos kualifikasi namung 16.000. Itu saja mukarrar. Ngomong mboten mukarrar paling sekitar 4.000 sampai 6.000. Bicara sampeyan 600.000 itu sebagian besar juga ruwatnya itu ulama. Lu cara sampean kan ora trimo, ngenyek uang hadisku dimartut. Lu kan yo tersinggung. Misalnya hadasani Mas Arif, qol hadasana Mbah Zawawi, hadasana Mbah Jawari, hadasana Mbah Zawi. Ojo adil, kok mantel. Mantel menjadi manusia. Tapi Imam Bukhari ketika ngono iku ora kok niat tangkis. Memang orang ini enggak muni kualifikasi karena Rasulullah harus sakral, enggak tersentuh oleh kebohongan publik, enggak tersentuh oleh orang yang tidak ahlinya ngomong kola. Ini tok tujuannya. Karena hadis ini akan jadi hujah saya. Maksudnya hujah ngeten. Imam Bukhari direwangi nglakoni hadis iku mergo yakin iku dawuh Kanjeng Nabi. Jebule kok ketemu pangeran. Oh, ora ri Bukhari iku Nabi kurang ngendikan ngono. Kowe iku salah rawi. Wis aja ribet. Kira-kira ngono Mas Kampangane artine wis bener ora kowe ora setuju yo oleh wae wong donya ribet. Artinya kalau Imam Bukhari meyakini itu hadis itu jadi hujjah baini wa bainallah. Paham ya? Terus kula suwun lah, terus ilmu itu aja diakibat kebencian, aja diakibat napa nggih tangkis teng tiyang liya, karena kita semua itu tidak pernah sempurna. Tapi ilmu harus sakral. Ilmu itu harus sakral. Ya mau misalnya mau nyeritakno sejarah Mbah Hasyim karuan alim allamah kok jare ning pondok mau ngurmat pitike Syekhona. Iku kan ora kok masalah. Nak Mbah Hasyim alim allamah yo karuan tapi kok mosok sebab ngurmat pitik. Maksudnya kan orang ngergani ilmu lah. Ilmu kan apa yang terkenal naduman pitu saumbi ka'amal ayabayan dukain wa khirsin pasti barin wa bulqatin wa irisadi ustadin wa tuli zaman. Ini masa terus digenti saya pokoknya watar biatu dikisah. Lu cara Sayyidina Ali Sugeng kan itu aslinya dawuh Sayyidina Ali cuma tidak dinadzamno mbek ulama-ulama. Piye lah cung aku nyarat 6 kok dadi karek sitok. Ya iku mau ngrumat pitik eseh. Era modern saya radio pitik duwene Alfa terus ngrumat. Nah, anak kiai ini suatu saat duwe sepeda motor kreditan yang ngrumat sepeda kreditan. Ribet kan? Nah, tapi ketika rawine cerita iki ya tetap kita hormati sebagai santri piye wong soleh. Sing percaya mitos, percaya macam-macam ya kita hormati. Tapi nak muni qala Rasulullah yang kok wong lafat ngene wis salah kok muni
Qala napa? Rasulullah. Bisi hotil jasmi itu sensitif. Lho nggih teng ahli hadis ngaten, ruwiyan Rasulillah itu rapati sakral. Mergo nganggo sigot amridiannya rapati sakral iso iya, iso ora. Tapi nak muni qala Rasulullah istilah apa sigotil jasmi napa? Ada kepastian. Makanya kasta tertinggi ning hadis itu nak riwayatnya muni qala Rasulullah. Jebule sing ngomong orang yang enggak memenuhi kuali jas. Wis kamane Imam Bukhari nggih jar kuwat takdil ora kok ngajari wong ngrasani iku mboten. Keliru langsung muni ngono iku. Mboten. Mau mensortir ben Rasulullah iku sakral ngoten to lho. Ora kok terus misale Imam Bukhari ngecap aja percaya wong iki. Terus kowe ora ngutangi wong iki ora sosial yo keliru. Maksudnya Rasulullah terlalu sakral. Gak boleh setiap orang bilang qala Rasulullah yang tidak memenuhi kualifikasi. Paham ya? Ben sampean ngerti, aja kok terus ilmu jarh wa ta'dil juga alasan ngrasani wong terus. Paham ya? Terus niki keramat-keramat Imam sinten? Imam Bukhari. Terus wau sing menyangkut napa? Mohon mungkin anak sadan tak lereni. Nah, kalau waca Bismillahirrahmanirrahim. Niki kitab itu Mas Hadis Sari niki khusus sejarah Imam Bukhari. Alhamdulillah sallallahu alaihi wasallam. Niki kalau tambah ini masalah pelegitimasian itu langsung Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kalau tambah tadi ada semua di sini yang saya ceritakan dengan kitab jenenge Hadis Sari ini mukadimah Fathul dari dikarang Ibnu Hajar Al Asqalani. Ra'aitu Nabiyya sallallahu alaihi wasallam fil manam kharaja min qabri wal Bukhari yamshi khalfah fakara Nabi idza khata khatwatan yakhtu Muhammad wa yad'u qadamahu ala khatwatin Nabi. Jadi ku nunjukno persis napa nunjukno napa persis. Terus ada ulama yang ahli fikih, amen sinau fikih wae. Wali sinau fikih terus. Lha niku sing ngelingno Kanjeng Nabi. Ya Abu Zaidin jenenge Abu Zaid. Ilama tatadrusu kitab Syafi'i wala tadrusu kitabi. Kapan kamu sinau fikih atau sinau kitabku? Terus fakultu ya Rasulullah wa ma kitabuka qal Jami'u Muhammad bin Ismail. Jadi sampai seperti itu dulu. Jadi ono cara sampean men sinau fikih terus kita ora ngarah maksud misale muen mbok lalap wahab mbok lalap maksudnya mbok obong mbok be misale terus mbok soalnya Kanjeng Nabi ganti waduh piye santri gak men sinau fikih ditegur ilama tatadrusu kitab Syafi'i iku amen sinau Imam Syafi'i atau sinau kitabku wa ma kitabuka qal Jami'ul Imam Muhammad bin Ismail maksudnya Al-Bukhari. Jadi sing ngengken tiyang belajar Bukhari ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi di ulama ora tok piye kualifikasi ilmiah terpenuhi langit ngakoni ngono Mas gampangane ngono top pas wae top. Lah saiki misale legitimasi ulama ngenteni ulama liya ketemu Kanjeng Nabi gitu. Ora kiai sudah tadi kiai jadi. Wah minanten mawon Al-Fatihah. Ya Fasidin lama tatadrusu kitab Syafi'i wala tadrusu kitab. Aku tuh rumah kita call Jami'u Muhammad bin Ismail. Jadi di sini legitimasi langsung aja. Kalau ini kita ngomong orang mantu orang itu Nabi film mana kharaja min qabri Bukhari yang mesti kalau fakana Nabi ila khatwatan yaqtu Muhammad wa itu ketemu khatwatin Nabi. Ini mesti mana nih? Jadi di sini legitimasi. Tapi aku ya memenuhi kualifikasi ini. Aku tahu mas orang kasut nyipin tadi, tapi malah tak mau. Lebih khusnudan be wong yang ngenteni berikan dari kanjeng Nabi wong kok tetep tamu. Khusnudan kok ngenteni iki.
bisa dilatih. Nah ini nak wong dhisik kan buatan perkara suudun Mas memang. Jadi dhisik itu sampai ini Mas. Jadi dhisik Mas ngrasani wong gak diakibat tak. Itu wong dhisik. Mau ben nabi ku sak ngono. Jadi kemana ini Mas ono Cak Anwar ora sregep kok milik nambah. Itu kan gak ngerti. Tapi ada kita takdir. Dan sing terus bangun ya sing kelas-kelas di sana, kelas di Sulang itu orang kok. Maksudnya ngomong tapi ada akibat takdir lho. Sing tahu saja kan ilmu udah akibat takdir itu sing mari terus anak ada wae. Misalnya yang saya bisa adat saran tuh sekian ini wong itu alim itu dan nak mau coba tapi itu gak jadi sunnah sing mutabak orang alim gak mau coba tapi dia tetap belum mati juga dia ngomong mukmin loh jadi aku wong itu loh iya jadi kualifikasi ini ya tetap ketat tapi ini sosial orang sama nah yang mana jadi membuatnya ketika ditanya uang itu jenang rasanya ibu hormati aku ngerasanya itu dia jenang layak mereka Rasulullah orang terlalu itu nah harian juga masalah ketika mana ini soal uang goblok kalau ada kebori kita darahnya orang layak tapi kesehariannya kita hormati itu dia ngomong itu bisa ibu maksudnya cerita yang bisa ibu soalnya nanti jadi ini tulisan-tulisan ini gitu Mas, jadi yang ketiga ini ditanya innama rawaina dzalika riwayan kan fakultu inna ba'dun nas yantakimuna alaika tareh yaquluna fi ikhtiyabun nas jenengan jare ahli hadis kok tukang ngrasani wong faqala innama rawaina dzalika wa lam naqulhu min intian husina jorong Jawa aku ora tahu di pikiran niku cuma ini urusan kualifikasi gitu loh jadi profesionalitas ya ngono ya jadi nanti sampai iktifa sama Mas Arif karena ini saya baca langsung ben soal sahide ono sahid loro kitab niki tak kayak nombor kayak no sapa wae kitab telu tak hadiahkan kitab Sayyid Muhammad wa Fatihah anggap cekap niku wis ngaji wis donga ora usah donga wis ngaji wis nak donga wis wa innal malaikata la tadu ajnihatahat napa li talibil ilm ridon bimas nah jadi wis niku aman lah tapi ngadati kiai donga kula dongani sampean ngamini tenanan tapi sing tenanan sinaune kok amine tok tenanan nek sinau ora tenanan berarti zada khusyuan kula niku berharap dawuh iku dinasah sampai santri-santri modern sing angkatan saiki tak takok yai nasah iku mboten Gus tambah nemen maksudnya bangun kok kuatir rak khusyuk itu digo pelarian mergo aras-arasen sinau salat sof awal ben ra mukhafatoh wiridan ora sinau ya nek wiridan mesti sae tapi aja digo pelarian niku maknane mau ngoten tok bismillahirrahmanirrahim nahmaduka ya ghafur ya syakur wa sholli wa sallim barik ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terima kasih sudah menonton, jangan lupa subscribe ya.